तो दोस्तों नमस्कार। सॉरी, आज फारिक। तो आपका स्वागत करता हूँ आज के हमारे इस वीडियो में। तो आज हम फिर से एक बार हाजिर हुए हैं इंटरेस्टिंग टैग फॉर वीआई एप्लीकेशन पर तो ट्यूटोरियल लेकर। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल का लिंक अबाउट में है, आप वहां से जाके ज्वाइन कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ऑल पर सेट जरूर कीजिएगा। तो आज की वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और हम चलते हैं अपने मैंने इंटरेस्टिंग टैग फॉर वीआई पे आज हम वीडियो बनाएंगे। मतलब आज इसके 1 से 2 फीचर्स पर हम बात करने वाले हैं। सॉरी मित्रों, आज थोड़ी गले में प्रॉब्लम है तो आप इग्नोर कीजिएगा और पीछे शोर आ रहा हो तो उसको भी इग्नोर कीजिएगा। चलिए मैं अपना स्क्रीन रीडर ऑन कर लेता हूँ। ठीक है, तो चलिए अब चलते हैं इंटरेस्टिंग टैग फॉर वीआई। तो Video show double tap to activate. Go launcher. Files double tap to flip FM rate gallery Gmail Google One tap interesting tech for VI G show plus double interesting tech for VI double tap to activate. इंटरेस्टिंग टैग फॉर वीआई में चलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को और सेलेक्ट जरूर कर देना और व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप का टेलीग्राम चैनल का लिंक हमारे उसमें अबाउट में दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर आपको बहुत सारी यूजफुल ऐप्स मिलेंगी। Interesting tech for VI. खुल रहा है Interesting tech for VI heading. Your multi-featured application for unique and interesting tools. Log into your account heading 1. Welcome to Interesting Tech for VI. 0% progress bar. यार ये लॉगिन वाला आ जाता है, पता नहीं क्या। More options button. Interesting tech for VI banner. ठीक है, खुल गया ये। Play button. Elapsed time 0-100 hours. Audio time scrubber slider. Mute button. Show more media controls menu pop-up button. A multi-featured application for the blind and visually impaired individuals. Good afternoon. Wednesday. Device battery is 30%. 30% डिवाइस बैटरी आपको वीडियो में हमने दिखा दिया था कि डिवाइस बैटरी भी दिखाता है ये। Share button. Chats only. Home tab. Tools tab. टूल्स टैब में चलेंगे। Welcome swipe down OK. इसमें चैट जोन का भी लिंक है, उसे हम बाद में एक्सप्लोर करेंगे। Welcome. Welcome to Interesting Tech for VI. Here you can explore interesting tools and features. Thanksgiving for using this app. Double tap to activate. Please don't show again. Uncheck checkbox. Double tap to check. Please don't show again. Check checkbox. Double tap to OK button. Double tap OK. इस चेक बॉक्स को आप चेक कर दें और ओके कर दें। Useful apps and folders for blind. Double tap to activate. Age calculator. Double tap to activate. Optical reading tools. Double trends. WhatsApp. Calculator. Fun. Note. Blog. Music. Google. ET. Advice. Audio. IT. Use apps. Double tap to activate. AI Smart Assistant. Double tap. Audio. KBC. Audio trend. URL. YouTube. Random. Lip post. Music player. Google Drive shortcuts. Double tap to activate. Music player. Double tap to activate. Note. Fun. Double tap. WhatsApp chat link. Generate. Translate. Double tap to age calc. YouTube video. Tone gen. Microphone. Online. Alarm. IR radio. Double tap. PDF creator. Double. Rapid tap. Update. Name ring. ITV eyes on video status. Useful apps and folders. Age calculator. Double tap to activate. एक सेकंड मित्रों, एक गड़बड़ हो गई। Microphone test. Double tap to activate. चलिए ठीक है, मैं आपको वो खोल के दिखाता हूँ। Online alarm. IR PDF. Voice read. Rapid update. Name ring. IT. Useful apps and folders. Age calculator. Double tap to activate. अरे यार, Tone check. Micro. Online alarm. IR PDF. Voice recorder. Double tap to activate. Rapid update. Name ringtone maker. Double tap to activate. ITV eyes on video status. Double tap to activate. Useful apps and folders for blind. Double tap to activate. इसे अभी नहीं छेड़ेंगे, हम ये चेक करते हैं दूसरा वाला। ITV eyes on video status. Double tap to activate. ITV eyes on video status। ITV मतलब ITVI इंटरेस्टिंग टैग फॉर वीआई जोन वीडियो स्टेटस, ये क्या चीज होती है देखते हैं। Interesting tech for VI. Please complete your profile. Swipe down OK. Please complete your OK button. Double tap OK. Loading. ये प्रोफाइल का कुछ आ गया है, 0% progress bar. यहाँ पर देख लेते हैं क्या है। Interesting tech for VI privacy and content policy. The app contains Interesting tech for VI privacy and content policy. The app contains social functions like chat with the objective users can share information. Consequently, cancel button. Double tap active. OK button. Double tap OK. ओके करेंगे। Allow Interesting tech for VI to access this device's location. Precise check radio button. Approximate on check radio button. Double tap to check. While using the app button. Double tap activate. Interesting tech for VI. Login with Facebook button. Login with Google button. Double tap activate. Infotis button. Double tap activate. Login with Google button. Double tap activate. लॉगिन गूगल करते हैं। Google Play Services. Choose an account. To continue to interest Ayosh Perry Gayosh. Ayosh Perry Gayosh. Ayosh Perry Gayosh. Perry 294. Google Play Services. इसे करते हैं हम। Interesting tech for VI. Login with Facebook button. Double tap activate. Login with Google button. Infotis button. Double tap activate.
Your name text box double tap to edit. Description text box double tap to edit. Optional. Birthday combo box double tap to edit. तो चलिए मैं आपसे ये सारी चीजें भरने के बाद मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय। Super screen recorder. हाँ तो दोस्तों चलिए Home चलते button हैं double tap to फिर से एक activate. बार इंटरेस्टिंग Home screen 3 of 3. वीडियो में। Overview button double tap to act. Back button double home. Super screen recorder. Video show. Go. Home screen 2 of 3. Playa double tap to act. Flickr double tap to play. AZ screen recorder. Interesting tech for VI double tap to act. Interesting tech for VI. वो मैंने सारा फिल कर लिया था। Useful apps and folders for blind double tap to activate. ITVI's on video status double tap to activate. इसका मैं आपको मतलब अब समझा देता हूँ। इसमें हम नहीं घुसेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि आप किसी से भी इस फीचर के हेल्प से चैट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। Name ringtone maker double tap to activate. नेम रिंगटोन मेकर को एक बार एक्सप्लोर कर लेते हैं अपन। Interesting tech for VI. थोड़ा वेट करते हैं। Homepage button. खुल गया। Name wallpapers link. ये तो Astrology link. कोई वेबसाइट लग रही Movies है। link. Cars link. Videos link. OCR and translation. Default. Headings. Name ringtone maker heading 1. Share on Twitter link. Share on Facebook link. Share on LinkedIn link. Share on Pinterest link. Share on WhatsApp link. The name ringtone maker lets you create personalized ringtones by adding your name and Hindi link. Comma. Tamil link. And Malayalam. Choose music ringtone link. Music ringtone link. Link. Step 1. Enter your name. Step 1. Enter your name. Enter your name text box. Music volume 100. Ayosh Carrick. तो दोस्तों मैंने अपना नेम भर दिया है और Space. Multiplication sign. Maximum 50 characters. For example, hello Radul. Or dear Priya. Etc. Step 2. Choose text message. Step 2. Choose text message menu pop-up button. टेक्स्ट मैसेज अपन क्या चुने, चलिए देखते हैं कौन कौन से हैं। Please pick up the call check. Someone is calling you on check double tap to check. You have a call on check double tap to check. You just received a text message on check double tap to check. चलिए ये चाहे नहीं ये वाला करते हैं। चलिए नहीं ये वाला। एक मिनट। You have someone is calling you on check double. Please pick up the call check. Interesting tech for VI. Toggle menu button. Homepage button. Toggle search button. Name ringtone maker heading 1. Share on LinkedIn. Love calculator heading 3. The online ringtone maker will create your personalized name ringtone on play button. More menu pop-up button. Name ringtone maker how to make free name ringtone link. Photo image for Kerala link. Unable YouTube video. Name ringtone maker how to make free name ringtone. YouTube loading. Watch video. How to make free name ringtone. Google Play Store link. Name ringtone maker heading 1. Share on the name Hindi link. Tamil and Mali. Choose any link. Step 1. Enter your name. Escape multiplication sign. Max color report. Dear Priya. Step 2. Choose text message. Step 2. Choose text. Enter your custom message on check tick box. Enter your custom message. Make ringtone button. रिंगटोन मेक करने के लिए हमें Advertisement. Advertise. Make ringtone button. इस पर क्लिक करना है, मेक रिंगटोन। 0% progress bar. Toggle menu button. Homepage button. Ayosh Carrot name ringtone heading 1. Share on Twitter link. Share on Facebook. Share on Pinterest. Share on WhatsApp link. Create. एक सेकेंड। Create. Share on WhatsApp link. Create. Personalize and download Ayosh Carrot name ringtone using this ringtone maker. Select back. Restart playback. Background music. Change message. Download ringtone. Create your name ringtone link visited. Download ringtone. The page at https://www.prekerala.com says, please select the background music to continue. Swipe down OK. The page at http. Please select the background OK button. Double tap OK. तो Interesting tech for VI. Homepage button. Back button. Double tap to activate. तो मित्र यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सिर्फ इतना ही करना है कि आप अपना नाम इसमें भर दो। उसके बाद उसमें सेलेक्ट करने का आएगा कि कौन सा मैसेज इसमें चाहते हो, या फिर आप खुद का कस्टम मैसेज भी क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको एक बैकग्राउंड म्यूजिक सेलेक्ट करना है और फिर उसे डाउनलोड करके और आप लगा सकते हो। तो चलिए Overview button. Home button. Toggle menu button. Homepage button. Back button. Double tap to activate. Interesting tech for VI. Overview button. Home button. More interesting tech for VI banner. Interesting. More options. Fun. Educational tools. Tools tab. Interesting tech for VI. ITVI's on video status double. Name ringtone maker double tap to activate. इसे हमने एक्सप्लोर कर लिया। Update this app double tap to activate. अरे यार
अपडेट दिस ऐप, अभी इसे नहीं छेड़ेंगे। ये तो अब आपको समझ में आ गया होगा ऐप अपडेट करने का। Rapid Tag YouTube Tag Generator double tap to activate. रैपिड टैग यूट्यूब टैग जनरेटर, इसमें देखते हैं क्या है ये। Interesting tech for VI. सॉरी, ये तो मैं अपने मजे ले रहा था बस। चलिए। Background graphic. Rapid Tag logo black link. Tag generator link. Tag generator. Enter your next YouTube video title to generate tags text box. Button. March 3rd to 6th, 2025 link. All passes on sale now link. Choose your pass and register online for the place where business gets done link. MWC Bart link. Button. Button. Graphic. Graphic. Headings. Graphic. Button. By using this privacy policy link. Comma. Terms and command. Cookie policy. I agree button. Background. Rapid Tags logo black link. Background. Rapid Tag YouTube Tag generator. I agree button. Background graphic. Rapid Tag. I agree button. आई एग्री करते हैं। ये तो Background graphic. Rapid Tag YouTube Tag generate. Background Rapid Tag logo black link. Tag generator link. Tag generator. Enter your next YouTube video title to generate tags text box. मित्रों, मैं टाइटल इसमें डाल रहा हूँ, इसमें आपको मेरी आवाज़ सुनाई नहीं देगी कुछ समय के लिए। बस दे तो अच्छी बात है, और नहीं देगी तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैं सिर्फ इसमें टाइटल डालने वाला हूँ और ज़्यादा वक्त ना लगे, इसलिए मैं टाइप नहीं करूँगा, सीधा वॉइस टाइपिंग का यूज़ करूँगा। तो मेरे फ़ोन में एक ही माइक्रोफोन है, तो आप लोग ज़रा ठीक है। How to use interesting tab for VR multi-feature application for the blind. Showing English, India, QWERTY, keyboard. ये सिर्फ एक डेमो टाइटल है। Button. English, India, QWERTY, March 3rd to 6th, 2025 link. Button. How to use interesting tab for VR multi-feature application for the blind text box. Button. March. All passes on sale now link. Choose your pass and MWC Barcelona link. Button. Background graphic. Rapid tag generator. How to use interesting tab for VR multi-feature application for the blind text box. Button. Interactive board for teaching. Digital board for online teaching. Interact button. How to use interesting tab for VR multi-feature tag generator. Tag generator link. Friends. Background graphic. Rapid tag generator link visited. Enter your next TikTok video title to generate text box. Button. Back button double tap to activate. Interesting tag for VI. इसमें तो बस यही है कि Alarm clock double tap to activate. IR PDF creator double voice recorder double rapid tag YouTube update this app double tap to activate. रैपिड टैग्स, इसमें आप मतलब सीधी सी बात है कि YouTube टैग्स मतलब अपने वीडियो के लिए टैग जनरेट कर सकते हो, वीडियो की टाइटल के लिए। तो ये पता नहीं, ये फ्रेंड्स इसमें बहुत सारे अनलेबल बटन हैं, इसलिए बोल ही नहीं रहा, पता नहीं। खैर जो भी है, अगले पर चलते हैं। Rapid tag YouTube tag generator double tap to activate. मुझे लगता है आप लोग बोर हो रहे होंगे। Voice recorder double tap to activate. वॉइस रिकॉर्डर में नहीं छेड़ सकता, इसका एक ही कारण है, क्योंकि इसमें जो डुअल माइक्रोफोन नहीं है, एक ही माइक्रोफोन है। फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये क्या है, कैसा है। Interesting tech for VI. 0% progress bar. ये अधिकतर वेबसाइट्स से कनेक्टेड है फ्रेंड्स। तो Table X2X graphic. Mask mail 200px graphic. Go to upload page button. प्रीमियर वॉइस रिकॉर्डिंग सेवा सेटिंग Record button. रिकॉर्डिंग शुरू करने के लिए कृपया बटन दबाएं। बारे में Link. Vertical bar. गोपनीयता Link. देखिए, रिकॉर्ड बटन पे मैं एंटर नहीं करने वाला, Back button double tap to activate. Microphone test double tap to activate. क्योंकि इससे मेरा डुअल माइक्रोफोन है और आपको इसमें आवाज़ भी नहीं सुनाई देगी। Online camera double tap to alarm clock double tap to activate. IR live radio double tap. PDF creator double tap. Voice recorder double tap to activate. PDF creator double tap to activate. इससे आप PDF क्रिएट कर सकते हो। IR live radio double tap to activate. ये लाइव रेडियो है, इसे चला कर देखें क्या। Interesting tech for VI. बहुत से फीचर्स को तो आप खुद ही जान जाओगे यार, मतलब देखने के बाद। Vivid Party Live double tap to activate. Airlive News 24/7 double Radio Union double tap to activate. Techno with Friends FM double tap to activate. वाह,
यहाँ टेक्नो विद फ्रेंड्स एफएम भी है क्या? Visit party link double tap to activate. Airlift radio U and double tap to activate. Techno with friends FM double tap to activate. चलिए टेक्नो विद फ्रेंड्स एफएम पे चलते हैं। Interesting tech for VI. संदीप शर्मा सर का बनाया हुआ ऐप बहुत बढ़िया है। 0% progress bar. ओके, मैं कॉपीराइट से डरता नहीं हूँ, अगर कोई गाना भी चल गया तो Play button. Elapsed time. 0 play button. प्ले कर देते हैं। Elapsed time. 0 play button. Play button. Elapsed time. Mute button. Play button. Play button. ठीक है, बस इतना ही प्ले करेंगे। Back button double tap to activate. Interesting tech for VI. Over home button. Visit Airlift News 24/7 double tap to activate. इसको भी एक बार प्ले करके देख लेते Play हैं। button double tap 0 hours. Play button double tap activate. 0 hours. 0% slider. 0 hours. Play button double tap activate. 0% slider. Swipe left and right to adjust the slider. टाइम लग रहा है फ्रेंड्स, Back button double tap to बहुत activate. खैर Interesting tech for VI. Overview button double home button double tap. Visit party link double tap to activate. Back button double tap to activate. Interesting tech for VI. Online camera double tap to activate. Alarm clock double tap to activate. IR lit radio double tap to activate. अलार्म क्लॉक पे चलते हैं। Alarm clock double tap to activate. ये आज का हमारा लास्ट फीचर होगा, इसके बाद हम अगले फीचर्स पे कल बात करेंगे। Interesting tech for VI. % progress bar. Dismiss cookie message. This website uses cookie. Learn more about cookies button. Dismiss cookie message button. ये वेबसाइट से कनेक्टेड है, मैंने आपको बताया था ना। तो Panel button. Alarm clock heading 1. Add to desktop button. Clock tab. Clock link. Alarm tab. Alarm link. Alarm tab. Alarm link. Settings tab. Settings link. Settings tab. Settings link. Calendar tab. Calendar 3 hours, 0 minutes, and 44 seconds. PM. Wednesday, December 25th, 2024. About button. Terms of use button. Privacy policy button. Copyright. Rapidtables.com button. Panel button. Alarm clock heading 1. Add to desktop button. Add to home screen. Click the settings button. Click the start button. Select add to panel button. Alarm clock heading 1. Add to desktop button. Clock tab. Add to home screen. Click the settings button. Click the start button. Select add shortcut to home screen. Panel button. Alarm clock heading. Add to desktop button. Clock tab. Clock link. Alarm tab. Alarm settings tab. Settings link. Add to home screen. Click the settings button. Click the start button. Select add shortcut to home screen. Panel button. Alarm clock heading. Add to desktop button. Clock tab. Clock. Alarm settings link. Settings tab. Add to home screen. Click the settings button. Click the start button. Select add shortcut to home screen. Back button double tap to activate. ये फ्रेंड्स इसमें पता नहीं क्या समस्या है मेरे को। Interesting tech for VI. देखिए फ्रेंड, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मुझे बिल्कुल इसका यूज़ करना नहीं आता। मैं तो जो है एकदम रियल चीज़ आपको दिखा रहा हूँ, मैं फेक चीज़ दिखाता नहीं हूँ। देखो ऐसी बात है, जो चीज़ मुझे आएगी वो मैं आपको विदाउट एनी प्रॉब्लम आपको बताऊंगा, और जिस चीज़ के बारे में मुझे नहीं पता वो मैं आपको कैसे समझा सकता हूँ। तो चलिए, Overview button double tap to activate. Back button double tap to activate. Interesting. Tap back once more to exit. Home screen 2 of 3. आ गए हम इससे बाहर, और आज की वीडियो में बस इतना ही। व्हाट्सएप टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल का लिंक अबाउट में है, वहाँ से जाके चेकआउट करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।